Šta dalje za ovu. Kako smo ne prilazi što tako? Pa polako onda ovo. Hajde svira, kako?
Kakav blues. Kako? Ne zajebavaj se pa nako. Kako bas zvuči? Molim. A? Gdje sam? Provod. Ne znam. 4, 5. Nisam. Dobro. Pa nemam sad kako. A gdje je uvijek to? Ja doći popet, prvo. Jedan minuta.